Assalamualaikum Mbak Ros. Waalaikumsalam. Boleh dong diceritain awal dulu kena COVID, terus habis itu kabarnya batuk ya, sampai menahun gitu ya. Iya. Terus apa nih reaksinya setelah minum Kangen Water Ya. fresh ya dari mesin ya rutin? Gimana? Tolong ceritain dong. Ya, alhamdulillah semenjak minum air Kangen Water, napas sudah agak lega, batuk sudah berkurang, sampai sekarang badan sudah terasa enak. Sebelumnya gimana? Coba ceritain tadi waktu kena COVID. Waktu Terus? kena COVID, Itu ya batuk gitu. batuk terus menerus, sudah Minum obat terus? Minum obat terus, sudah ke dokter, sudah di ronsen. Terus semenjak minum Kangen Water sudah agak enakan rasanya. Ngurangin obat Sudah ya. mengurangin rasa minum obat. Itu minumnya yang fresh dari mesin atau gimana? Yang fresh dari mesin Itu ya setiap hari itu setiap ya. hari. Bedain nggak rasanya kalau minum fresh mesin sama kalau minum yang di galon gitu? Beda. Kalau yang Kalau fresh minum gimana? yang fresh napas plong, batuknya sudah agak kurang. Kalau minum air yang biasa, batuknya masih. Oh, terus ada ini nggak apa? Efeknya apa kencing ya? Cuman efeknya yaitu mau kencing terus. Tapi di tubuh tetap enak di badan. Dulu Mbak Ros juga halangan kurang lancar ya? Ya, alhamdulillah. Nah, Sekarang sudah lancar. semenjak minum ini ya. Semenjak minum fresh dari mesin Kangen Water. Jadi ini COVID artinya sudah 3 tahun yang lalu ya. Ya, Jadi sampai sekarang tetap konsumsi, Kangen Water. bisa ngurangin obat ya. Ngurangin obat, Bahkan sudah nggak pakai obat sama sekali juga ya. ada penuh lagi. Oh iya. Makasih ya Mbak Ros. Iya. Assalamualaikum. Salam. Saya punya latar belakang seorang praktisi kesehatan, itu banyak sekali terbantukan kondisi kesehatan kita yang tadinya itu dari bahkan yang tidak punya penyakit, oke lah Bapak Ibu ya, itu berasa banget langsung fitnya. Tapi yang Masya Allahnya itu banyak juga orang-orang yang sudah punya penyakit kronis, yang sudah bertahun-tahun minum obat Bapak Ibu, tapi ketika dia mengganti air putihnya menjadi Kangen Water, dia ganti nih airnya Bapak Ibu, nggak perlu nambah suplemen apapun, hanya cukup mengganti air putih Bapak Ibu semua menjadi Kangen Water. Itu yang tadinya dia bertahun-tahun minum obat, itu bahkan bisa sampai lepas obat. Penyakit-penyakit kronis Bapak Ibu bahkan bisa lepas obat ketika dia minum air yang Kangen Water miliki karakternya itu ada 3 ya. Yang pertama dia itu hydrogen rich water, jadi dia punya kadar antioksidan Bapak Ibu semua, dimana antioksidan ini kalau di luaran sana itu yang sebenarnya tanpa sadar Bapak Ibu kejar ya. Bapak Ibu banyak minum suplemen, vitamin C, atau bahkan orang yang sampai infus segala macam Bapak Ibu semua, itu mereka ngejar antibodi, daya tahan tubuhnya itu dari antioksidan yang tercipta dari suplemen tersebut ya. Itu yang pertama. Yang kedua, karakternya air kangen itu dia klasternya, molekul airnya Bapak Ibu semua itu dia ngumpulnya dikit-dikit dibandingkan dengan air mineral. Jadi kalau misalnya Bapak Ibu bayangkan molekul air itu seperti anggur Bapak Ibu, kalau misalnya air biasa, air mineral biasa Bapak Ibu semua itu ngumpulnya 15 sampai 20 anggur. Tapi kalau misalnya Kangen Water itu 5 sampai 10. Jadi lebih kecil, lebih dikit, dan ternyata sel tubuh kita itu hanya muat 10 Bapak Ibu semua, 10 molekul. Artinya ketika Bapak Ibu minum Kangen Water itu semuanya bisa masuk terserap oleh sel-sel tubuh Bapak Ibu semua. Jadi kebayang ya, air yang dia itu mengangkut antioksidan dan dia bisa diserap maksimal oleh sel tubuh Bapak Ibu semua. Dan yang terakhir, karakter yang terakhir itu dia pH-nya basa. Ya, kalau misalnya kita bahas pH basa ini Bapak Ibu, gampangnya begini, Bapak Ibu kalau misalnya datang ke Alfamart, Indomart, it's okay saya sebut merek swalayannya Bapak Ibu semua ya. Itu Bapak Ibu lihat air putih yang harganya itu di atas rata-rata air mineral. Dan itu udah banyak banget. Ada Total 8, ada Pristine gitu ya. Banyak sekali sekarang perusahaan-perusahaan besar Bapak Ibu semua itu mereka bikin air ber-pH basa. Itu bukan serta-merta ngikut trending doang Bapak Ibu ya, tapi memang ada alasannya gitu ya, karena ternyata
air yang bagus yang masuk ke tubuh manusia itu di atas normal Bapak Ibu, atau di atas atau pH alkali atau basa. Ya, jadi ternyata sayuran itu basa, buah-buahan itu basa Bapak Ibu. Jadi makanan-makanan yang bagus untuk tubuh manusia itu basa. Ya, pH-nya basa, dan air kanggeng itu pH-nya basa. Jadi 3 karakter tadi itu yang banyak sekali membantu masalah kesehatan Bapak Ibu, bahkan bisa sampai dibilang tahap menyembuhkan gitu loh Bapak Ibu, karena ya sel-selnya diperbaiki. Oke.